Selles videos näitan, kuidas Ekileksi allikakirjat luua. Olen siin ükssarviku kirjas ja tahan lisada ingliskeelsele terminile allika. Lähengi allika viite reale ja vajutan siia rohelisele nupule. Mina olen leidnud, et minu soovitud termin esineb Eurleksis, mis on Euroopa Liidu õigusaktide elektrooniline andmebaas. Et vaadata, kas selle allikakirja on juba Ekileksi tehtud, kopeerin siit kas allika nime või siis seleksi numbri. Seleksi number märgib Euroopa Liidu õigusaktide dokumente. Otsin ja veendun, et sellist allikat ei olegi lisatud. Vajutangi siit lisa uus allikas. Nüüd lisan võimalikult palju infot. Et lisada interneti aadressi, lisan siit Eurleksist PDF-faili aadressi. Ja nüüd lisan veel ühe nime ja selleks nimeks lisan ma seleksi numbri, kuna otsida saab just nimelt nimede järgi. Ja lisangi allika. Nagu näha, siis allika viidet kohe siia kirjasse ei lisata. Et näha, kas allika kirja on ikka ilusti loodud. Lähen siit allikate otsingusse. Nagu näha võib, siis uut allikat saab lisada ka siit. See on hea näiteks juhul, kui soovin lisada sellise allika, kus pärineb palju termineid. Ehk siis ma soovin hiljem neid termineid lisama hakata ja tahan sellele allikale viidata. Kui aga ma tahan nüüd üles leida seda enda äsja lisatud allikat, kasutangi otsimiseks näiteks seleksi numbrit. Ja näengi, et allikas on lisatud. Nüüd tahangi lisada selle allika ingliskeelse termini allikaks. Lähen tagasi terminoloogide otsingusse. Ja leian enda mõistekirja. Nüüd lähen jälle rohelisele nupule. Ja olengi leidnud enda lisatud allika. Valin selle nime, mida ma tahan, et allika kirjana kuvataks. Pärast valimist ilmub see allika viite reale. Ja ongi allikas olemas. Need ongi põhilised sammud, mida allikakirja loomisel teada on vaja. Allikakirjad saab teha eri tüüpi allikatele. Näiteks, kui termini või definitsiooni allikas on komisjon ise, siis peabki kirja looma just komisjoni kohta.